Tervist! Täna ma räägin teile minu jaoks kõige ilusamast sillast maailmas. Selleks on Ameerikas, Kalifornia osariigis, San Francisco linnas olev Golden Gate Bridge ehk Kuldvärava sild. Kuldvärava sild asub Kuldvärava väinas, mis ühendab omavahel San Francisco lahte ning Vaikset ookeanit. Kuldvärava sild on rippsild ning see on ehitatud terasest. Silla kogu pikkus on 2737,4 meetrit. Ning see on 27,4 meetrit lai. Enne silda oli ainus viis minna San Franciscost praegusesse Marini maakonda laevaga. Silla ehitus oli plaanis juba ammu, kuid alles 1933. aastal hakkas silla ehitus pihta. Sild valmis 19. aprillil 1937. aastal ehk täna 82 aastat tagasi. 4 aasta jooksul, mil silda ehitati, hukkus 11 töötajat. Kui sild 27. mail avati, siis kõndis sealt läbi umbes 200 000 inimest. Silla avamist tähistati tervelt nädal aega. Silla peainsener oli Josef Bayermann Strauss, kes suri juba aasta pärast silla valmimist. 22. veebruaril 1985. aastal läbis silda miljardes sõitja. 2006. aastal oli sild populaarsuselt maailma enesetapu sildades ja teisel kohal. On olnud juhuseid, kus hüppajad on ellu jäänud, kuid siiski uppunud või surnud alajahtumisse. Loomulikult on ka neid, kes on ellu jäänud. Mitmes filmis on näidatud Kuldvärava silda, toon välja mõned näitajad. Esiteks, Aafide planeedi sünd, teiseks, Godzilla, kolmandaks, San Andreas. Taaskord ütlen, et kui tahate, et teed millegist video, siis palun öelge mulle. Kohtume peagi, nägemist!